Tanyoe ureuëng di Aceh khususnya dan Asia secara umumnya, watée seumbahyang taraweh, sering tanyoe tadeungoe, bahkan puasa nyoe macam lagée nyan cit. Watée seumayang taraweh geubaca ayat-ayat thot, nyan na nyang hireuen teuh. Na ureuëng roh geutanyong, pakon lé bak geutanyoe watée seumayang taraweh ayat-ayat thot geubaca? Kon lagée Arab geupeutamat Quran. Peue peutamat Quran? Kulhu tabaca meulasak han geujak ureuëng. Bék treb geubaca ayat lé Teungku Imum. Na awak geureuhem likot. Ladôm sit na nyang ulok-ulok. Han lheueh malam nyoe sa. Doa iftitah han jeuet geubaca lé Teungku Imum. Peue paléh makmum. Nyan jak seumayang, jak teubiet i rumoh jak seumayang taraweh. Peugah nak peumulia buleuen Ramadhan. Watée geuseumayang, geupakat seumayang geubeutôi, han tatem nyan. Nyang na Teungku Imum nyang geubaca, nyang geutem baca doa iftitah, tanda Teungku Imum nyan. Malam singoh pakat gantô, kop treb lheueh taraweh. Kiban sit nyang beutôi, Teungku Imum nyang geubaca Fatihah saboh ayat. Nyan nyang beutôi, nyan lagée nyan Teungku Imum, malam singoh jeuet dong lom beuseudeukah lé imum nyan. Nyang geutem baca na, Allahu Akbar. Ureuëng tuha likot han sép nafah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, sami'allahu liman hamidah. Nyan konten Teungku Imum lagée nyan juara sa. Meunyo lagée-lagée nyan akai Teungku Imum neupeugah meulasah droe. Bék niat reuloh-reuloh seumayang nyoe. Nyoe ka kukheun sigoe. Peugah bak awak dong imum, biasa awak woe-woe di dayah, nyan awak nyan jak peuleumah cak. Itanyoe ureuëng tuha payah tameutungkat ilikot. Peugah bak Teungku Imum, "Teungku, di gampông kamoe doa iftitah wajéb. Pakon han tabaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira? Putra nyang talét syahram dua." Meunyoe tujuan tateurimong buleuen Ramadhan untuk taibadat, Ramadhan adalah buleuen ubat penawar bagi segala masalah. Tanyoe cukôp treb ka meupeunyakét. Allah Taala geuneuk bri ubat, maka jaga amanah nyang na dalam buleuen Ramadhan. Nyang neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang hormati Ramadhan, ureuëng nyang seunang deungon buleuen Ramadhan, lagée neupeugah lé Teungku Geuchik bunoe, lagée neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe dalam beuet, lé gurée-gurée nyang ka neupeugah bunoe dalam kata-kata sambutan. Artinya, hormati Ramadhan sesuai dengan kehendaknya. Kon keuheundak tanyoe. Bék reuloh status Ramadhan geutanyoe. Buleuen Ramadhan, buleuen ibadat, kon jak gabuk-gabuk. Ureuëng jameun geuseumayang taraweh, poh 1 malam barô lheueh. Nyang geubaca bacut-bacut, lheueh seumayang Isya, geuseumayang sunat ilée. Nyoe na keujadian lom lam gampông, lheueh seumayang Isya, han jeuet seumayang sunat. Han geureumpok cok miek lé jeuleue. Assalamualaikum, assalamualaikum. Fatihah sigoe trok han meureumpok baca. Langsong, as-salatu tarawih nyang paih bileue nyan ngon taloe miek taikat. Sakét até teudeungoe. Gara-gara gobnyan gabuk, ureuëng-ureuëng laén meukarat. Nyang keu nyan han maju geutanyoe na. Padahai buleuen Ramadhan, buleuen rahmat, buleuen maghfirah. Tujuan geutanyoe beumeureumpok ngon Lailatul Qadar. Tujuan geutanyoe beumeureumpok nilai takwa lagée janji Allah. Untuk takwa peureulée, keu syeuruga peureulée, keu neuraka bék rôh. Tapi ibadat geutanyoe tapeujeuet-peujeuet. Nyoe han jeuet keu buet. Nyoe lagée nyang ka neubeuet beurokon, bak bab puasa, bak bab Ramadhan, bak bab taraweh, neuamalkan puasa nyoe. Bék tieb thon geutanyoe payah peugah that-that thot, lagée tapeugah haba ngon ureuëng klo. Lagée tapeugah haba ngon ureuëng pungo lhab-lhab. Kana ureuëng pungo, lhée buleuen sigoe pungo lé siat nyan. Pungo trok buleuen. Lagée ureuëng sakét mah lam buleuen Ramadhan. Meunyo kon buleuen Ramadhan, campli Cina saboh reugam lagée pajoh. Asai ka trok buleuen Ramadhan ka pura-pura sakét pruet, nyan taeu sih. Desya keu desya. Ci seumayang beuleumbu, hana treb lheueh ngu. Poh 9 lewat 15 selesai. Meunyoe geutanyoe hana gabuek-gabuek that-that, lheueh taseumayang Isya, seumayang sunat dua rakaat. Ka hana na seumayang sunat dua rakaat, neubeudoh ka neukada seumayang suboh. Seumbahyang dum tinggai, han tamong syeuruga ureuëng hana seumayang. Ureuëng sengaja tinggai seumbahyang, walaupun gobnyan geupuasa Ramadhan leungkap, amalan laén leungkap, Nabi ka lheueh geubri thée. Ék na rayeuk martabat seumbahyang. Nabi neukheun, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang han tem seumbahyang seulama udeb dari kalangan umat lôn, inong agam sama aturan. "Man tarakatis sholati amidan," siapa yang berani meninggalkan salat lima waktu secara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Saya tidak bertanggung jawab pada hari kiamat bagi kalian yang telah berani meninggalkan salat. Hana meurumpok ngon Nabi, Teungku Paki dah singoh. Nyang keujeuet buleuen Ramadhan nyoe taawali semua kebaikan. Geutanyoe barokon sikabrok akai teuh, nyoe khusus lôn peugah nyoe nyang muda-muda. Meunan cit nyang tuha-tuha layée. Geutanyoe nyang ka beu-o-beu-o siit. Cok keuseumpatan, niat baik meumuliakan Ramadhan, beugeupumulia lé Allah Taala geutanyoe deungon keutakwaan. Biasakan untuk takada seumbahyang nyang ka tatinggai. Lheueh seumayang taraweh, bék ilée tameukarat-karat woe. Teukeudi meunyoe tawoe, kadang-kadang ka peureulée woe, maka bék tuwoe teuk. Adak hék Teungku, memang Ramadhan nyan cit hék. Kiban nan hék lé buet theun deuk. Na ureuëng geupeugah hana tathée tapuasa, siat ka jeuet buka. Muhan mat, lheueh sawo éh, rab buka ibadah. Tapi kini ka meuninggai. Na mudah-mudah nunggu, na hadih-hadih lom untuk bela droe. Na musain ibadah. Teungeut ureuëng puasa ibadat, leuhô tan asa han ibadat pun. Na ureuëng pugoe pura-pura hana deungoe. Suboh-suboh tan. Lheueh pajoh busawo sigoe droe, na tamah lom. Lagée meuruwa ulu lé pajoh bu. Meujak hanjeuet, tamong lam kama, peuleueh lampu, tôb jeuneula bék tamong cahya mata uroe, rab jeuet buka ibadat. Ya peugah treuk hana kuthée keu puasa uroe nyoe, boh ye teuh. Pane ka thée man, gohlom suboh ka éh rab buka ka beudôh. Nyan kan ibadat, engku meurunoe meuninggai. Hai 12 jeuem jih. Na lom masalah. Peue masalah? Masalah lam buleuen Ramadhan. Ureuëng geupuasa geutem, geuseumayang geutem. Alasan leumoh. Geusengaja geujak kada leuhô sigoe ngon asa. Alasan aé geubeudôh. Teungeut, tadarus bak watée malam. Lheueh suboh, lheueh seumayang suboh, suboh na memang. Dudoe geujak ék, geubeudôh poh 5. Leuhô sigoe ngon asa. Tapeuteubiet leuhô tamé bak asa seucara sengaja. Meunyoe tatanyong bak ulama tasawuf, tatanyong bak tarekat nyang geumé lé Siti Aisyah, tarekat nyang neumé lé Abu Bakar, tarekat nyang ka lheueh neupeugah lé Abu Hurairah, ureuëng nyang bermaksiat secara nyata saat berpuasa, maka puasanya batal.